चंद्रयान 3 शेनवारा सांजेच्या 7 वरांचेर चंद्राचे कक्षेंत पावले. चंद्राच्या ग्रॅव्हिटी कडेन जुळोवन घेवचे खातीर यानाची गती उणी केल्ली. गती उणी करचे खातीर इस्रोच्या बंगळूर मुख्यालयांत हाजीर आशिल्ल्या विज्ञानिकांनी यानाचे थ्रस्टर कांय काळा खातीर फायर केल्ले. आयज रातच्या 11 वरांच्या सुमाराक चंद्रयान 3 चंद्राचे दुसरे कक्षेंत प्रवेश करतले. Lunar orbit insertion means its speed in its orbit will have to be reduced. At that time, a slight reduction in its speed will mean that it tends to fall towards the moon, and in that process, it acquires an orbit around the moon. And that orbit is going to be highly elliptical. And ISRO said that they are going to follow very similarly what had happened during the Chandrayaan 2's time, when orbiter with lander and rover went into an highly elliptical orbit around the moon. Those at that time, it was the periselene was about 120 kilometers and aposelene was about 18,000 kilometers. By the other terms also used, apolune and perilune, but that means that in a highly elliptical orbit, the nearest point from the surface and the farthest point from the surface, that's how these figures are indicated. In the matter of Chandrayaan 3 also, at least I will expect that very similar orbit will be formed. इस्रोचे म्हायती प्रमाण 9 ऑगस्टाक चंद्रयान 3 चंद्राचे तिसरे कक्षेंत पावतले. उपरांत 14 ऑगस्टाक फुडले कक्षेंत, जाल्यार 16, 17 ऑगस्टाक निमाण्या थळाचेर पावतले. 17वेर चंद्रयान प्रपल्शन मॉड्यूल सोडटले आनी लँडिंगा खातीर पुरायेन तयारी सुरू करतले. म्हळ्यार ल्हव ल्हव वेग उणो करीत ते चंद्राचे जमनी लागीं वतले आनी 23 ऑगस्टाक सांजवेळार 5 जावन 47 वरांचेर चंद्रार सॉफ्ट लँडींग करतले. Once lunar orbit insertion is successful, then we have to wait for 17th August, by which time the orbit will have been circularized to the level of 100 kilometer by 100 kilometer, and then a separation between propulsion module and the lander rover will take place. After that, lander rover will be placed in another elliptical orbit, and on 23rd August in the evening 5:47 we are expecting touchdown. Chandrayaan 3 हे 14 जुलयाक श्रीहरिकोटाच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रांतल्यान प्रक्षेपीत केल्ले. चंद्राचेर यशस्वीपणान सॉफ्ट लँडींग करप हो चंद्रयान 3चो हेतू आसा. चंद्रयान 3 ही भारताची म्हत्वाची मोहीम. यान सुखरूप देंवले जाल्यार भारत चंद्राच्या पृष्ठभागाचेर यानाचे सॉफ्ट लँडींग करपी चवथो देश थारतलो. Bureau report, Gomantak TV.